ʻIa ora na. I teie mahana, e rere atu tātou i Rurutu, i te taʻamotu nō Tuhaʻa Pae, i te pae ʻapatoʻa o Pōrīnetia Farāni. E tere tātou i te mataʻeinaʻa nō Vitaria. Tei reira te hōʻē ʻoire tahito. E ʻoire tahito rahi roa aʻe nō Oteania. ʻIa au i te ʻaivānaʻa ʻihi papa ra ʻo Vera Tāne, ʻua hau i te 300 paepae i patuhia. E ʻere hoʻi ʻo Vitaria i te vāhi au maitaʻi nō te nohoraʻa taʻata i taua tau ra. Nō te aha ïa rātou i noho ai i reira? Nō Pierre Vérin, ʻaivānaʻa ʻihi papa tei tonohia mai e te fare manaha Bishop Museum nō te fenua Vaihī, i ʻī na te motu i te taʻata. ʻAita atu hoʻi e rāveʻa, e noho i te mau vāhi atoʻa, noa atu e vāhi au ʻore. ʻO te tairoto te mea auhia, tairoto nehenehe roa, noa atu tōna naʻinaʻi. I reira, mea ʻauhune te māʻa. ʻĀreʻa i te pae uta, te fifi i Vitaria, ʻaita e ʻānāvai tāmau, ʻaita e ʻānāvai, ʻaita atoʻa e taro. Inaha hoʻi, ei pape nō taua mau faʻaʻapu ra, e ʻo te taro hoʻi tā rātou māʻa tumu. E aha te huru o te oraraʻa i Vitaria? Tei raro aʻe te vaʻa mataʻeinaʻa i te faʻatereraʻa a te hōʻē ʻāpoʻoraʻa, tiʻahia e te ariʻi e te mau raʻatira. Te iʻoa o taua ʻāpoʻoraʻa ra, ʻo Tereata o te ʻAreariʻi. Nā ʻo Tereata o te ʻAreariʻi, ʻo rātou ia iʻoa. ʻUa riro teie mau taʻata, e vaʻa nō te ariʻi, e rima nō te ariʻi, e mata nō te ariʻi, e tariʻa nō te ariʻi. Nō te mea e rātou, nā rātou e ʻaʻuti na i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i te fenua. Mai te ʻōpuaraʻa ānei, e hāmani ānei rātou i te paʻi, e hāmani ānei rātou i te ʻare. Nō reira, nā rātou atoʻa e ʻaʻuti i te parau o te utuʻa e rave ʻia i niʻa iho i te taʻata, mai te mea e ʻohipa ʻape tā terā taʻata i rave. E pauroa te mau ʻohipa o niʻa i te fenua mai te ʻaroraʻa tamaʻi ānei, e amo parau ʻāpī mai ānei i roto i tā rātou ʻāpoʻoraʻa. Mea raʻi atu ā tā rātou mau ʻohipa e rave i niʻa i te fenua nei. E tā rātou ʻare ʻāpoʻoraʻa, tei muri noa ia tātou, e tē vai atoʻa ra tā rātou ʻainuraʻa i te ʻava tā tātou e parau ra e kava. E tē vai atoʻa ra i muri ia tātou. E te ʻare o te ariʻi, tei paʻitai ia tātou. E te māʻora, te parau ra ʻo te ʻau tamatea. Te ariʻi, ʻaore tāna e ʻaʻuti ra. Mai te mea, ʻaore terā nā vaʻu o te ʻareariʻi e ʻōtaʻi ra. Te ʻare pātiri, i reira te mau mōiʻa a te mau ʻaito e vai. Mai te ʻōmore ānei, mai te rāʻau ānei. Nō te mea i roto i terā nūnaʻa taʻata e noʻo ra i te ʻare pātiri, rātou te tiʻaʻau ra i te parau nō te ʻenua taʻatoʻa. E te mau ʻenemi e ō mai nei i te ʻoire. ʻA ineine ïa terā mau ʻaito i roto i teie marae i ʻArioine. ʻĀpiʻi ïa rātou i te taparahi taʻata. Taʻa noa atu e te parau nō te ʻāpiʻiraʻa i te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻOia te tanuraʻa māʻa nei, te atu, te atu, te atu. ʻArioine. Te tumu raʻi mau i ʻatupu e rātou i te tamaʻi i roto ʻua ra i te ʻoire. ʻAra māʻa ʻua. Nō te mea i te ʻoire, ʻaore e tupu na te taro. E maiore tā rātou māʻa tumu. E parau ïa paʻi rātou, te ʻāti ʻura. Te mau taʻata. ʻAore atu e tumu, māʻa noa. Nō te haʻapāpū i te upoʻotiʻaraʻa o te tamaʻi i niʻa i te mau ʻati piri noa mai, e te manuiaraʻa o tā rātou mau ʻōpuaraʻa, e pūpūhia ana te tūtia nā te mau atua nō Rurutu i niʻa i te marae. Teie marae, tōna iʻoa ʻo Tararoa. E te ʻohipa e rave ʻia ana i niʻa i teie marae e te mau metua i terā ra tau, ʻoia te ʻōpū taʻua. Nā rātou e rave na te ʻohipa i teie marae. I ʻō nei rātou i pure i tō rātou mau atua terā ra tau. Te atua o niʻa i te tuāraʻi, e parau ra tōna iʻoa ʻo Te Rirereti. Te atua o niʻa i te ʻenua, ʻo Taiʻoʻaia tōna iʻoa. E te atua o raro i te moana, ʻo Ruapaʻauri. ʻIa tae ana i te taime, e i reira rātou e ʻatupu e te taʻi ʻōroʻa. E pūpū e rātou i tā rātou mau tūtia. Te tūtia mātāmua roa tei rave ra i teie marae, e tūtia tamariʻi ia taʻata. E pūpū rātou i tō rātou atua, e nā rātou ïa e ʻamu. Nā te auraʻa, i ʻaore roa te parau o te ʻamuraʻa taʻata. Mau tūtia i muri mai, i niʻa i teie marae, te māʻa mātāmua, te ʻotu mātāmua, ʻanimara mātāmua, e te iʻa moa mātāmua, te iʻa maitataʻi, e pūpū ʻia te reira nā te mau taoʻa, ʻia manuia mai te ʻenua, tō raro i te moana, tō roto i te reva. Te pao, ʻoia nā te ariʻi. E manaʻo na rātou ē, tei roto te māramarama i te pao. I roto i te ʻare uira, e rave te mau taoʻa i teie mau tamariʻi ʻāpī, nō te ʻaineineraʻa. ʻIa riro mai rātou e taoʻa e mono ia rātou, ʻia tae i tō rātou mau ʻopeʻa. Te roaraʻa o te ʻoire, marae anaʻe. Tē vai ra tā rātou ʻāʻai ʻama, nā e parau nei, ʻataʻinuraʻa i tō rātou mau ariʻi. ʻO rātou e ʻataʻinu nei te ariʻi nei. E tē vai ra terā marae tei Nuʻa. Parau ʻia terā marae ʻo ʻAunui. E tē vai atoʻa ra atoʻa e tāpura pito, nō te mau tamariʻi a te Piamana. Te ariʻi ānei, te reira mau taʻata. Tē vai atoʻa ra terā marae i reira. ʻIa au i te māʻimiraʻa a Pierre Vérin, tahuʻa ʻihipapa, te toeʻa o te ʻoire, e piti e tae atu e 300 fare pōteʻe i vai na i reira. ʻAnaʻi maitaʻihia, ʻati aʻe o teie mau paturaʻa rahi. E tē vai ra tō rātou mau ʻare. Vitaria nei, mea raʻi. Mea raʻi roa e Vitaria. Parau ʻia terā mau ʻare, ʻare pōtaʻataʻa. ʻAre ʻōā nei, mea ʻōā ʻua. ʻAore paʻi e ʻare mai tō teie tau. Tō rātou pēʻue, parau mātou terā tītā e noʻanoʻa. E vai ra terā matie, e marū ana. Terā ia, i te tau tahito, noa atu te fifi rahi o te oraraʻa, e te mau tamaʻi tāmau, e mea taʻata i Vitaria, e mea nahonaho mau i reira. I muri aʻe te hauraʻa o te fenua Rurutu, faʻaruʻe ihora taua nūnaʻa ra i teie mataʻeinaʻa, nō te noho i Moeraʻi. Vāhi au nō te faʻaʻapuraʻa taro. I teie mahana, e au ʻia mau pāpū te tāpaʻo o taua tau ra, nō te mau uʻi i muri nei. Pārahi anaʻe.